Yeah. That was a practice. Oh, we have to say it again 'cause I Happy Tring. Happy Tring. Okay. Happy Raj from United States, New Jersey. I wish you all the Koreans a happy new year. Happy Tring. Wish all you folks in northeastern India and from my province happy Tring Day. Hi, happy Tring. Happy Tring. Oni sal chini bororokni bagwi, tamo tini wngkha Tring, chini New Year. Hinkhe chwng Tripura o manjakmaya phano, o jaga chwng America o bo chini borok kom, haiphano chwng palaio. Phaibaidi bukhurok, phaibaidi bukhurok, phaibaidi bukhurok. Awang rok khaijakya, bino cookies rok chalaio, hwnkhe tamo chwng berainai phaio, hwnkhe sarigo hwnkhe chwng dinner khainai, tei ani friend rokno bo ang invite khaijak. Hwnkhe norok jotono happy Tring from all of us, from all the way from United States. Hambai. Tini achaimaha, pogwi maya nono, kibi maya nono. Basa sidi, basa sidi. Thansa wnglai chwngle Tring palaina.